Franke nanglitum a news channel pan churolo. Nili kachini atheke la BJP pulote Bongo Sena pen Bihar Sena lo mati dia binongke. Bihar Sena Bongo Sena tum aning ke hanga ting si BJP to claim lo. Election le hai sita a munit ke karbi mene sita la ke Bongo Sena Bihar Sena tum hansi ke hai pichot la puke mati ke plang. Alang litum aning ke hanga ting mesi jata claim. La sineli gamatha la sik schedule aning dog de pick Bongo Sena pen Bihar Sena tum ke. Sik schedule ke tribal domansi right hip. Hal sorona ting pen ke election na nang sedan nung long le. Thang da political akam nang claim dun long le. La sila tum political ajak kong nang kiti dun jia pansi la municipal board pinchong tavaret. Ilitum tek long lo ha borlang pera son son la pen ke along ka prek da dolang pen ha dolamara son son. Ni la habit aju bethe wrong bethe akiduk pipiadim to waranta ve adim si office ihum kim lokle dukan da ve adim si municipal board ka pinchong la ka pinchong atheke municipal board pinchong det lote hala Assam Municipal Act pudo 1956 to 54 pupi ne do hala so teng pen pulotang te dak election ta ke chiatum anda nang sedan dun long a chairman da cheplang long cherai tip talong halatum athe mahalatum si poisa ta ke do ke di karbiatum han ke poisa pen nam det un ke la si halatum poisa pen nam lapo halatum chairman la pe member anta man lapo pen arong bethita aning ke hangateng pen solai po pu ke chi siksi la Bongo Sena Bihar Sena tum la BJP aphan risim ason otsi la rong bethe municipal board pape sengware neliga chinia tengke athema haladak municipal a law teng lote jokta election thur long pu komat ne abang yong si pada ketok India citizen nang po la pen adult suffrage nang ji pu si hada ketok tribal atum po hadak pupe ang hala sik schedule long ke tribal atum po alam sigipu la si sik schedule aja kong ke war pit pen la karbi arong betheta Bongo Sena Bihar Sena atum kache right tip long jia phansi la municipal board ke keseng non nitum thek long ha borlang pher ke reserve forest ache ake ong area ke reserve forest amat hala Bongo Sena atum ke wang da jirding oelang rakom la India so takalia rakom la tum Bangladesh pensi wang Bongali Hindu tum halatum bangke forest ang bong si towar ke fongre PWD towar ke la forest ang bong si kroy put ke mati amat PWD towar akung la forest ang bong si dukan ke do non ciklojon thambak si dolang la pehala so dukan nang litum non ajo le dam seta baji krihini le dam seta garia ke me hadak pesang pola dukan anta ing pubom titi non anta la son se claim la sinon dak borlang pherta la pulo dolamara ta la son se ke claim pusi nelia matha tangte sa koi son re panar jutulang je town atokanu se tame town sengre tangte rong phan kupinia le dujima ba council phan kupinia le ke theptam dei hala hedi ni tunga ali thuga velo la ka thek lor alam lo rong pc town pu ke pacho be lo ke di son ke la pinia le dujima la ke thang da le ve la ke athema la mai lai hui arong bethe to war ake meta velang arni solote long le duk jang plum arve jang lote ing han dong plet det la pusan area la pen dukan ke thetave hotel tave restaurant tave government office tave bank tave post office tave hospital tave la sodim legosi town pu me lang malale la ke town ka lilo la si anke la ke Rat Achatai hange sung muchot po athema town je plang lote lang aphanta tax pinangji tax pulote khajana hala karbi tunge tax puta chini ne dat me ne la si khajana pinangji lang ke kacho sok aphanta barso dodam rod ji po thayanta khajana pinangji Puber do dam roji po thai ta khajana pinangji
la son je ke duk anaman la pen la hem ki kim along li la pen hem ki kim ke de seta ame thang along li dak la taun ang mong duk pulete la pan da holding tax po ako pituna la puya la pot la ki duk tu nge duk tu mu chot po la ka ali ke thang da velo la ni tung kar julong la dak la BJP a chamcha tum pusipu BJP a chamcha tum BJP pen ke poisa pi ing tung te rat atum pan papisung si claim nang ji pusi RSS to a plan ke rat atum pan papisung si poisa se ta papi chunang i pusi ke claim la si la hemsu ki kim la pen letrin ki kim anta contract si pitu an ke arona ting hemsu ki kim aron la ke rural development la pen urban development aron lo halak aswa ting pen ke contract pilong li la ke kumara hem mai kim ji hala ahem phu si ame thang si kim nang yi la pe hala ame thang phan si BDO si poisa payment pinang ji hadak junior engineer la measurement selampo measurement book donang po MB pulo measurement book hala do si measurement ateng si poisa pibom titinang ji la pen ke hala dak gram sevok do village workers atum halatum si along tin hem kachi kima thaita ar niwang ta lang dun bom nang ji la son se arondo ange non ke contract nc ladak town kapi kibi kang tu hala enforcement directorate of economic offense alang litum tuliram rong hang hem lutsi dipu hem dongka long ahem guwahati ahem anta ludam si kuruk dam lo pu arjulong lo alang li cepatu joy pusipu katjui pusipu seta la bangke ke claim ke misen lo pusi ni tuma thalo government phanda churu lo la bange misen lo la pen kuruk pe mina la athema alang litum tuliram ronghang akhia dat pusipu lo akhi ke ame thang ki khi vek pen ke long aposi akhi pu yibodi ame thang akhi pulo tangte alang li dormha ke long ko an lo dormha ke long chiklo yon trokke bag suri trokke bag long arokom suri trokke pen pangrum etc kuti pharo hinia hem ke kimun ere jibu chethan lengta ako lan chot takalilang ha Guwahati ta ahem dolang ha hemang songan ta hada bangke swimming pool ta do pu an thulang lapen ke ha di sama natuta suri along le rong asor along le thi lap amat bhari plantation kove ke lothe ke lapen bogori ke chainong chelong pangreng lasona kam se aladak claim lo pai kang tui so ali rubber plantation ke ong so ali lason si claim lo pen konat ni ke segun arong ta plantation du pusipu la chiklo yon suri trokep ke long akhi pen ke lai hu ke claim un energy ke la por la akhian ke ka chong hu akhi lo hala mange la si la ka chong hu akhi ke la ke rat atuma phan ka oi nyai pen si ka chong hu lo pu government tum a rule do pot la si government tum la ke ka kuruk je phan phang lo la ke mission alam lo la si alang li tum government tum idiot tum kuruk pe mena lang inquiry pe mena lang and investigation pe mena lang la pen ke phonang ya hasti tuliram rong hang seta munit chot apot lo ang nu ke aron ang nu ke plang chen ta me plang pli ta me lage itung ka do ita chingbar chit la posi alang lita ke long nang ji a hasti ke alang li phanda pinang po pusi nelitum kamatha nitum APHLC pen ke chorolo sir te dag Guwahati chorma mate dag di phone ta nang apale je phala poson ta nang le tum akar idundoma alang tum kalilo nitum karjulong hala Assamese news tum sigi pugadi bangket ke thekdun long lor tum sigi pulo ladak dipu sina lut lo pu dipu ta nang lut lo dipu hem ta lapen hala non dipu kikim bom ahem ta television TV long pe klang at lo kente hala dakta ko an dorji ma pupi nen ta hala architect atum si ningje veret lo kente apoho ka chipung
Punjabi tum si architect apot alang litum ningje at lokente lake kapachu be alam ke ne litum le APHLC tum le ki ridam ka lilo lage bang government tum se claim lo la si lage mission alam lo pulo son arleng ke the po mat rat akhi ki tidun along lia phelang ki tidun contract anta amethang cherai lap amat aso po to men apiso to men pen en varet amat angge apiso men penge enta en long le atima apiso ke sakuri ta claim ar ko government sakuri se claim la pen hala tuliram rong hang kaningje do mane la ke nisupo contract ke claim first class contractor ke claim paisa pen si hem ki kim oi si la hello alangli tela asopo ke first class contractor pulo ko puson a paisa pen si alangli first class contractor ke mandun lo asopo pusita alangli ta income source ke donai di kopia income source lo income tax along a law du ke lai hoi kopia law kopi pensi latum lapuan akhi ke long lo alo aron ripen ke long pulo tangte asopo le plang o pu ta ku puson si ke plang lo pu ako apros no do tu kok lo plang o pu ali a source do nang yante lalo alam bang e thang babit plang beret pulo te lante ka chong hu pen lo pu kok mepo la pu le pu kok titilo government tum ke aron do kok manti la penisiram mo penang le pulo la bainong CM tuliram long hang bainong aputha kalam ta ka tu bidang li thano bainong pen aputha pen alang li property bank ke hebuna so putha mo pen tum jong lo la pen non alang li robor ke e la pen fishery la ke the bhari bhari la pen hem long thom chikim lo la pen aputha ta li su bagan la pen tudam tunang bukuria bakan la pen sigun robor la high claim la te la bang so putha karbiang rong tung ke pinang tung ke chini dun de ami thanga dong nam pen si claim lo pusi matha dam lo sa bang so putha hok la dak pen karbera tum ke dugala paisa tangka dak selut alu pu bang so ke chini dak ya phan nang li hin pen ko pilo ke kachini ne ke di ilitum la hello ni tum APHLC tum muni tum phan pachini nang ji pura pu varatiti rata tum chini ne non anta kamatha hedi ajha tum sonna ning ningje bang CM lo ke bang chupo bang ke pusi matha jo sita CM sita bang aron besi poisa ta en long ji kente ador moha ko anma ti traveling allowance ko anma hala son si en chot long ji kente CM lo po matle poisa che vuk varet per kalili kalang lang poisa ta vuk varet po mangela ke la son ki vuk varet aron repen ki vuk varet posi ke chong hu varet posi ili to munit tum duk varet lo kente ili to munit la ko pia posi ame thang tum ta ki duk varet lo ma la chini ne de ta posi chuta me bang papi chunang po a hem bang a chikim chot le posi pu body nili to manang pudun monang tum ta arleng the man lo te nang tum ta chunon pu di ne pudun la ke itum ka chini ne pot lo arleng the ke chuye phan nge lidet ke claim phan kente ke claim jita aron besi claim nahi kente tender contract le pi puta contract tender call pe me nang ji kente la hello alpen call pe me ni tribal dom hasi pichot nahi kente non ke hala difu flyover ta selam lo hala dakta bang phansi contract ta pilo la pe handak lebar tumta karbia lebar avedet ken hada bihari lebar sai se kente la ta ki chok chelo kente la si la son thak si arleng ke thilo po ling le ke chuvaret ke chok chelo lage kape choye phan le arleng ke kape the gali det le kama pe claim ye phan se kape the le la si ne litum hana pudu nang tum da mo thelo te chono kali lo songe chok chelo akono ne tum arleng ke the ye le ke manji ta kali काम के क्लेम या फांसी के मान या फांसी ने तुम APHLC ता के क्लेम ले लापेन मो ने तुम थे ठुदे सिता ने तुम ये लासन के चूजी फांसी के थेजी का लीडेट के क्लेम या फांसी के थेजी के अंते ला हेलो lapen aku putola nang li dag dipu plaiwara putha alam ta palilo la sila bangso plaiwar ke lake council pen afan pen sila bangso plaiwar ke kimlo la poson tong kamatha dun pumara tum council pen le lage government pen si afan lang le hai afan bange government pen si nang le lo council pen si council to man si pape claim toy le hai pape claim toy mane council si claim nang po seta non ka chi ne litung chi ni gelat ke assam state government si claim det rokom lata lage chok chelo lage SOPD pu point ke assam government si claim thula ante itum 1995 aningkan MOS ta MOU ta sohinak lo halo sohi ke 30 department wan et logente PWD anta
em lo po mat le poisa che vuk varet per kalili ka lang poisa ta vuk varet po mangela ke la son ki vuk varet aron repen ki vuk varet posi ka chong hu varet posi ili to munit tum duk varet lo kente ili to munit la ko pia posi ame thang tum ta ki duk varet lo ma la chini ne de ta posi chuta me bang papi chunang po a hem bang a chikim chot le posi pu body nili to manang pudun mo nang tum ta arleng the man lo te nang tum ta chunon pu di ne pudun la ke itum ka chini ne pot lo arleng the ke chuye phan nge lidet ke claim phan kente ke claim jita aron besi claim nahi kente tender contract le pi puta contract tender call pe mi nang ji kente la hello alpen call pe mi ni tribal dom hasi pichot nahi kente non ke hala difu flyover ta selam lo hala dakta bang phansi contract ta pilo la pe handak lebar tumta karbia lebar avedet ken hada bihari lebar sai se kente la ta ki chok chelo kente la si la son thak thak si arlenge thilo po ling le ki chuvaret ke chok chelo lage kapi choye phan le arlenge te kapi the gali det le kama pe claim ye phan si kapi the le la si ne litum phana pudu nang tum da mo thelo te chono kali lo songe chok chelo akono ne tum arlenge the ye le manji ta kali काम के क्लेम या फांसी के मान या फांसी ने तुम APHLC ता के क्लेम ले लापेन मो ने तुम थे ठुदे सिता ने तुम ये लासन के चूजी फांसी के थेजी का लीडेट के क्लेम या फांसी के थेजी के अंते ला हेलो lapen aku putulan nang li dag dipu playwara putha alam ta palilo la sila bangso playwar ke lake council pen afan pen sila bangso playwar ke kim lo la posong tong kamatha dun pumara tum council pen le lage government pen si afan lang le है afana bange government में से नंग ले लो council pen si council तो मन से पापे claim toy ले है पापे claim toy मने council si claim नंग पो सेता non का ची ने लिटू में चीनी के लत के असम state government si claim दे रकम लता लागे चौक चेलो लागे SOPD पुपॉन के असम government si claim थुला अंते इतुम 1995 अनिंकान MOS ता MOU ता सोही नाक लो हलो सोही के 30 department वन एट लोग एंटे PWD अंता and the PWD tum Assam council along ke do PWD tum se claim nang ya pot lo non ya la son ka li thu det lo lai hoi lo la pen hala itum hedi rat atum ko pia posi ki duk weret ma pu kachini ne ko pia pot mati la he are hem su ki kim government aron ke hem su ki kim la pen paikhana ki kim aphan ke contract pilong le arondo lage contract pilong le lage contract claim long le jokta ahem phu komar aphan ma lage pi hala ahem phu si la amethang chikim nangji poisa directly si block pensi la to phan pinangji la arondo aprang men ta do angendo contract pa pe claim ret ke ang asia hem ki kim ya phan 10000 suri kep pinangji pupu ge non ke la ke lai hui ta ke chu lo ke la suri kep ang bong pen hala cm poisa chu endun lo kente la si la ahem tang te det ti lo kente la si ahem munitum ahem rak rai rui lo kente kiduk i ke la helo la cm atum poisa chu etapot lo ala rat atum ke long nang ya poisa si cm em mla minister mp tum chudun et ti apot lo la si kiduk lo la si bang cm em minister lo pot papi chu nang te pu ke puno lo rat atum chori pu si punang po lagi ni tu mo poisa lagi nang tum phan nang tum nge dor ma dolo ke pusi punangi nang tum kam claim ye phan nang tum dor ma dolo ke kopil na nang thi do na lang kam ke do ni tu poisa pusi punangi itum rat atum la salam bang chini nangi nili rat atum phan la ke ki pugang tung la hello athema non nili tum phan nang pude nang tum da mo thelo te chonon pu soni chok chelo lagi soni chok chelo non ben ni tum phan nang pe chu toya kam si claim thu rong la pu ke chok che lagiตั้งแต่สาระเฮมโซพุทักนางลิปลีรอกล้อเฮมโซดังนิตุมดวาร์บากุเรียลองพินังอันกิกิมดุสิตาเมฮาลาคอนแทรคเตอร์ตุมปูปอมันเฮมโซเกเกมลาพลอร์เกอพานาเวปุปุพลอร์กุรีเรเดตติติบาลาซอนพูลิงลังทินเทเดตติติลาซอนดุตั้งแต่อังต้นตะแกลมเอ็นนี่มามันเต estimate นางลิตุมestimate plan and estimateเฮดีดุวิดีโอลองดุฮาดัก junior engineer ดูบ่ฮาลาลองดุห่างเดียนนู่นนางลิตุมplan estimate do lagi plan estimate ta common lo lagi ahem ahum tina phanda plan estimate common lo neli ta kim ulo aprang project director ke do kim ulo mane neli ke rat tum si apachi kim toy lo
mi thang ai kim dun delo nitum gram sevok do mati gram sevok village workers edi hala tum phan toy dun po pak pe claim po titi engineer tum lang dun po BDO tum lang dun po neli project director mata mi thang ta dun po lang dun po titi la son si claim ini tu contract pipe tangte lason mupen ang lipulo nali mitang pen tame claim lo pulo setame lason floor kuri redet floor kuri aphan ave ta ho ba lason puling langkang thina phan lason aphan ave ta ho pula son doma hala so la helatin mai neli no de sinai pu plan estimate hang nun pulo mati hala plan estimate along se di floor puta hada ke tok do po hisap do po hada la si hangam de thala neli tum ke claim hoda bang ke floor abang ke do along pen ke along do lage floor abang ta cement concrete di lage ke claim nang ya rondo nei